Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tewriqt akkenni ara d-yawin ɣef lmizan. Lmizan akka tettwalim dakini ɣer tama-inu, anda diɣen i d-nekteb lmizan. D yiwet teqsiṭ i d-ɣriɣ di internet, tesɛa lmeɛna, bɣiɣ ad tt-id-awiɣ. Tcudd ar lmizan. Lmizan, amek, d acu-tt sakini teqsiṭ-akini? Nnan-ak yella yiwen ufellaḥ zik, yiwen n lweqt n zik, mačči tura, axaṭer lmizan, ad d-nawi ɣef lmizanat n zik, tura yella wayen nniḍen, yella wayen nniḍen diɣenni. Lmizan daymen yettabaɛ-it weɣbel. Ihi, yiwen ufellaḥ ixeddem ccɣel-is, ixeddem tamurt, yesɛa lmal, yesɛa ayefki, ayefki-nni yessenduy, yessufuɣ-d udi, udi yeznuzuy-it. Donc, voilà. Udi-nni dɣa, i f ara d-nawi, imi d tameṭṭut-is i ikelfen fell-as, imi ara d-tessufeɣ udi, ad t-tejmeɛ, umbeɛd txeddem-iten d imerṣunen, akka, d imeqqranen, azal n lkilu i ten-txeddem, d imerṣunen n wazal n lkilu. Netta yettawi-ten ɣer tḥuna, yeznuzuy-iten, gar-asen yiwet n tḥanut, yulef, yettawi-yas, yeznuzuy normal, acḥal lweqt yeznuzuy-as udi i s-yettawi d imerṣunen n lkilu n wudi. Voilà. Yiwen ubrid, yiwen ukumerṣu, donc bab tḥanut, ini-as: "Wellah ad xeẓreɣ udi-agi i d-yettawi akkagi, ad ɛawdeɣ ad t-wezneɣ, ad waliɣ d acu, amek i d-yettak, est-ce que yettak-d lkilu akk-ya neɣ xaṭi." Iwzen-it, yufa ixuṣ, ur yettaweḍ ara lkilu. Ur yettaweḍ ara, xuṣṣent waḥed 50 gram neɣ kter cwiya. Ah, yenna-yas: "Ṭṭfeɣ-k, ihi ṭṭfeɣ-k, ṭṭfeɣ-k, atan ziɣ-nni tettakreḍ-iyi lmizan deg wudi-agi i d-teznuzuyeḍ." Yerja-t, armi d asmi iɛawed ad as-id-yawi ad s-izzenz udi, iɛeggeḍ fell-as, yejmeɛ-as-id lɣaci zdat tḥanut: "Yyaw ad twalim amek yeznuzuy-iyi-d udi, zeɛma lkilu, netta yadɣa ḥaca 950 gram." Donc yettawi 50 les grammes, yettaker-iyi di lmizan. Isker-itt fell-as, yuxem akkit. Ah, afellaḥ-nni iɛewweq, yenna-yas: "Ur k-ttakereɣ ara nekkini." Yenna-yas: "Lɛalama belli d lmizan n lkilu." Yenna-yas: "Wezneɣ-d udi s lkilu n sskeṛ i yi-d-teznuzuyeḍ." Yenna-yas: "Ur sɛiɣ ara nekk lmizan akkagi, les poids-nni n lkilu." Yenna-yas: "Alors ttaṭṭafeɣ-d sskeṛ i ttawiɣ ɣur-k, imi ara awiɣ lkilu n sskeṛ ɣur-k, s win i s-iwezneɣ udi." Yenna-yas: "Alors xẓer tura sskeṛ-ik ma yella lkilu i yi-d-teznuzuyeḍ, neɣ ur yewwiḍ ara lkilu." Umbeɛd, kkren-d kra n leɛbad, nnan-as: "Ilaq ad nwali, axaṭer wakini, mulac ad yuɣal d lbaṭel gar-aneɣ." Weznen, ufan sskeṛ-nni i ixeddem dans des sachets akkenni, yesdukkul-it, ufan belli d netta i yettakren di lmizan. Donc, d ayen i d-ittuɣalen fell-as. Akken yuker i teḍra taluft i d-tuɣal fell-as. Mi d netta i d ssebba-ines, axaṭer ur yewzin ara mliḥ sskeṛ-nni, d ayfi i d-teqqel tyita. D acu i d lmeɛna-s? Lmeɛna-s, imi ara yaker yiwen yiwen, d ass-is ad tt-ixelleṣ, d'une manière ou d'une autre. Swa ad tt-ixelleṣ s lmuɛamalat d wiyiḍ, swa ad tt-ixelleṣ zdat Ṛebbi. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ɣef teqsiṭ-akini n lmizan. Kul ma yella-d kra ar zdat, ad t-id-nawi, ad neqqim yid-wen, ad wen-t-id-nawi. Tanemmirt-nwen, ar tufat.